Noj qab nyob zoo cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg. Ntawm no kuv yog Liaj Dawb, Kab Nqaus Vias xeem Xyooj, nyob rau lub teb chaws Amelikas, lub xeev California. Hnub no yog hnub tim 9, lub 10 hli ntuj, xyoo 2022. Hnub no kuv Liaj Dawb Kab Nqaus Vias muaj lub siab dawb siab zoo yuav los coj cov niam cov txiv nyob rau lub teb chaws Amelikas los yog lub teb chaws Thaib, lub teb chaws Nplog, mus tag nrho rau Nyab Laj teb, los yog tag nrho ib tsom Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb. Nej ho los nrog kuv mus kawm ib tsob tshuaj nawb. Tsob tshuaj no ces peb ib tsoom me phooj ywg Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb, cov me niam tsev txiv tsev uas sawv daws nyiam nyiam cog tshuaj ces nej yeej paub tag lawm nawb. Tsob tshuaj no yog ib tsob me tshuaj ntsuab xwb. Tsob tshuaj no muaj ib nrab kuj hu ua ntiv qeej no, ho muaj ib nrab ces kuj hu ua kab tsib twm no. Nyob li ntawm kuv thiab kuv niam kuv txiv peb ib txwm siv mas, kuv niam kuv txiv tus yug kuv lawv hu ua kab tsib twm no. Yog li no, tsob me tshuaj no kuj zoo ntau yam kawg nkaus ib tsoom me phooj ywg. Nej yeej paub paub lawm tab sis ntshe nej ho siv paub rau nej ib yam mob. Ho nim no nyob li ntawm kuv ces ntshe kuv ho paub siv rau kuv ib yam mob es hnub no peb yuav los sib qhia rau saum huab cua no nawb ib tsoom me phooj ywg. Tsob no es yog kuv cog rau hauv kuv lub vaj nawb es yeej zoo zoo li no cog ob peb tsob diam los kuv cov phooj ywg lawv cov tsis muaj lawv kuj tuaj thov thov siv thiab. Es kuv qhia rau nej tsob ntiv qeej kab tsib twm no ces nim no zoo ntau yam mob na. Hu ua kab tsib twm no mas thaum kuv txiv lawv hu ua kab tsib twm no mas yog tsob zaub twj kum na es lawv hu ua twm no. Tiam sis tsob no nyob rau peb lub teb chaws mas nim no kuv txiv lawv mus raws raws twj kum mas lawv mus txiav los ua tshuaj thiab lawv coj los cog nyob hauv hav zoov mas loj loj na. Mas yog muaj tsob twg nyob rau hav zoov ces twj kum yeej los muab noj koog nkaws xwb. Thaum chiv thawj yog ib tsob tshuaj qus xwb tab sis twj kum noj noj ces cov laus kuj hais tias zoo tshuaj thiab no ces cov laus lawv thiaj muab coj los cog. Tab sis ib txwm nyob raws peb lub teb chaws mas raws kuv paub mas yog ib tsob tshuaj hav zoov xwb nawb. Ces yog li no, tsob tshuaj no kuv yuav qhia rau nej hais tias raws li kuv niam kuv txiv siv thiab kuv tus kheej siv mas nws kuj muaj zoo ntau yam mob. Yam mob thib ib mas yog tus mob qhov ncauj cia li txhav es lawv hais tias ua xab rauj los es hais tsis tau lus. Ces nej cia li muab tus kab tsib twm los yog tus kav qeej no txiav kiag, nej cia li muab zaig ib yaj ib yaj no, ces nej cia li muab coj los rau nws ntsuas xwb. Cia li ntsuas nyoos li no, ces ntsuas ntsuas ces lub me qhov ncauj cia li rov qab zoo tuaj ces hais tau lus tuaj ces tsis txhav tsis ua xab rauj lawm na. Ces cov mob qhov ncauj txhav no Meskas hu ua xab rauj no, mus rau tom hoo maum twb kho tsis tau lawm los ib nrab los siv peb cov tshuaj Hmoob no es muab tus kab tsib twm los yog tus ntiv qeej no coj los zom zom noj rau ces kuj haj tseem ho zoo lawm thiab. Dhau li ntawd mus, ces tus mob thib ob yog tus txhav tes txhav taw es tes taw cia li txhav lawm, mus tsis tau kev los nej cia li muab tus no coj los mus rau nws noj nyoos li no coj los zom li no. Zom mus zom los, noj mus noj los ces tus me tshuaj no, cov me kuab tshuaj khiav thoob nws ib ce ces tej me tes taw kuj cia li rov qab zoo lawm thiab. Ces kuj yog ib tug me tshuaj zoo kawg nkaus thiab nawb ib tsoom me phooj ywg. Dhau li ntawd mus ces yog tus mob thib ob lawm, es kuv qhia rau nej, yeej yog ib tug mob zoo kawg nkaus thiab. Ho yog hais tias thaum twg nej nyob nyob es nej lub plawv cia li tsis muaj zog lawm no ces nim no nej muab cov nplooj no coj mus tsau dej haus thiab coj mus ua qe noj. Es yog li no yeej yog ib tug tshuaj zoo zoo kawg nkaus thiab nawb ib tsoom me phooj ywg. Nej sim ntsia nws daim nplooj yeeb yam seb yeej zoo li lub plawv thiab. Es yog li no, raws li niam thiab txiv lawv ib txwm cog tsob ntiv qeej kab tsib twm no ces lawv yeej hais li ntawd ces siv rau peb yam mob no. Tsis tag li ntawd los yog hais tias nej cov me nyuam mob thiab cov laus mob, es ho kub kub cev no los, nim no nej cia li txiav tus no coj mus tsau ua tshuaj kub cev rau haus ces nws yeej zoo lawm. Tus tshuaj no mas nws nyob rau qhov txias txias xwb na, nyob qhov txias txias xwb thiab nws nyiam nyiam nyob rau tej kwj ha xwb tsis nyob saum roob na. Yog li no nyob saum roob los yeej nyob tsawg xwb es tus tshuaj no nws nyiam nyiam dej kawg nkaus. Es yog li no ib tsoom me phooj ywg, kuv hais rau nej, peb ua neej nyob hauv ntuj lub qab plab no ces txiv Yawm Saub huab tais ntuj yeej tsim tau cov tshuaj no rau peb siv coj los kho peb lub me cev ntaj ntsug nawb mog ib tsoom me phooj ywg. Kuv hais rau nej, peb ua neej nyob ces mob li mob tsis xaiv neeg na, mob tsis xaiv tus ruam los tus ntse, tus loj los tus me na. Mob tsis xaiv tus muaj los tus pluag, tus rog los tus yuag, poj niam los txiv neej, mob tsis xaiv na ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, nyob rau ntawm kuv lub vaj no, ces kuv cog cov paj daj no ntau ntau tag kev ib vaj li no, es kuv cov me phooj ywg ces lawv yeej tuaj qee qee kuv cov me tshuaj no coj mus siv thiab os ib tsoom me phooj ywg zoo. Es kuv hais rau nej, yog li no thaum nej leej twg tau pom lawm no ces thov kom peb sawv daws ua phooj ua ywg rau saum huab cua no sib qhia peb tej tshuaj no na. Es nim no thov sawv daws ho txhob sib thuam thiab na ib tsoom me phooj ywg, es txhob thuam peb tej tshuaj. Txawm hais tias nej ho nyiam siv los nej coj mus siv los kuj yeej zoo. Ho yog hais tias tus twg ho tsis nyiam siv los thov peb tsis txhob sib thuam na, kuv hais rau nej. Nim no tshuaj li ces tshuaj muaj muaj hwj huaj na, tshuaj muaj muaj hwj chim na, tshuaj paub lus tib si os. Yog leej twg thuam tshuaj ces tsam muaj ib hnub nws ho tig rov qab los siv tshuaj ces thaum no tshuaj ho yuav tsis pab nws na, peb ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, nim no kuv tej vaj tshuaj yeej zoo zoo ntau npaum li no na, yog yuav thaij ces yuav qhia nej ces yeej qhia tsis paub tag. Es kuv hais rau nej, kuv kuj yog ib tug nyiam nyiam siv tshuaj ntsuab thiab es kuv thiaj muab qhia rau saum YouTube rau saum huab cua no ib tsoom me phooj ywg. Kuv hais rau nej, yam tshuaj twg yog yam zoo zoo ces peb yeej cog es peb yeej siv tsis pub qhaj li no na ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, yog li no ib tsoom me phooj ywg, txawm tias ib tug tshuaj xwb los nej niam paub siv nej ib yam, es kuv ho paub siv lawm kuv ib yam na. Es kuv hais rau nej, nej ho paub hais tias siv rau yam mob twg no los nim no nej ho muab tsom tsom rau saum huab cua no es nej ho qhia thiab. Ib tug tshuaj no ces yeej zoo ob peb yam mob, tab sis yus twb tsis paub siv es yus paub siv raws li yus paub xwb na ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces xyov ua li cas, nim no nim muaj ntau ntau yam mob kawg nkaus los txov txo peb lub me cev ntaj ntsug. Txiv Yawm Saub huab tais ntuj thiaj li tsim tau ntau ntau yam tshuaj li no rau peb coj los siv hauv lub ntiaj teb na. Es yog hais tias peb siv yam ntawd tag tsis zoo lawm ces peb ho yuav tau mus muab yam tod coj los rau. Es yog li no txiv Yawm Saub thiaj li tsim ntau ntau yam tshuaj li no rau hauv lub ntiaj teb los mas ib tsoom me phooj ywg. Kuv hais rau nej, txawm hais tias nyob rau tom tej hoo maum los lawv ces hais tsis yog ib co neeg txawj txawj ntaub txawj ntawv es lawv muab tej no coj mus khoob khuab es lawv muab coj mus zom ua ke, es muab tej niag khoom tha maj xaj no coj mus zom ua tshuaj ntsuab ua tshuaj nais maum lawm xwb es nyob rau tom hoo maum lawm xwb ces nim no luag txawj txawj ua es luag muab sib tim ntau ntau yam lawm es nim no hais tsis muab tej no coj los mus ua thiab xwb os ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias peb txawj siv ces peb siv tus tshuaj ntsuab ntsuab no es tseem muaj kuab tshuaj raws li txiv huab tais ntuj cog ces tsim cia ces kuj zoo rau peb thiab nawb peb ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, peb ua neej nyob ces txoj me kev mob tsis hais leej twg yeej tsis xav mob na, tab sis mob niam tsis xaiv neeg os ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, es yog li no peb lub me hnub nyoog muaj li 40 50 xyoo rov tod lawm ces peb mus hoo maum ces nim no luag tsis xav kho peb lawm na. Luag tsuas yog tso tej me tub ntxhais hluas coj los muab peb ua txoj me kev kawm xwb. Es ib zaug luag niam los muaj ib yam tshuaj los tsis zoo, ib zaug luag niam muab los ib yam tshuaj xwb los tsis zoo ces nim no luag niam muab peb coj mus ua kev kawm, muab peb coj mus sim tshuaj ntau xwb na ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej nawb mog, es yog li no qhov tseeb tiag ces yog peb cov me Hmoob kwv tij neej tsa nyob hauv lub qab ntuj khwb no, es yog peb rov qab los siv peb tej me tshuaj ntsuab no, ces yog li no thaum ntxiv lawm no ces yeej zoo ces kuj yeej zoo tiag tiag thiab es twb dim peb ib txoj kev txhawj, dim peb ib txoj kev es peb tsis tau mus pw rau tom lub hoo maum na. Kuv hais rau nej, lub hoo maum mas kuv dhuav tag ib sim neej tsis xav pom tsis xav mus ib tawm txog tom lub hoo maum li. Txawm hais tias yus tej me phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa mob es hnov dheev hais tias pw ib tug tom hoo maum no ces nim no yus ces twb dhuav dhuav, kuv tus kheej ces twb dhuav dhuav lub hoo maum ntawd tsis xav mus ib tawm tod li lawm. Es xav kom siv tej no rau es raws li yus lub me siab xav es kom tiam neej lub me hoo maum yus txhob pom ib zaug cov me kwv tij phooj ywg. Kuv hais rau nej, peb sawv daws yuav tau rov qab los sib kawm tshuaj nawb es peb siv peb tej nim no huab tais ntuj muab es peb niam peb txiv ib txwm yuav coj los rau peb nyob hauv lub ntiaj teb no. Es yog li no, txiv mob lawm los niam yuav tau mus nrhiav coj los rau nawb mog. Es yog niam ho mob lawm los txiv ho yuav tau mus nrhiav tshuaj nrhiav neeb los rau. Es yog me tub me nyuam mob lawm los niam thiab txiv yuav tau coj mus nrhiav tshuaj rau. Es thiaj raws li peb txoj me kev sib hlub es sib vam khom nawb ib tsoom me phooj ywg. Es nej zam txim rau kuv os, nyob sab vaj nraud es nim no ib niag Meskas yug ob niag aub pheej tom tom nawb. Es tab sis kuv hais li no ces nej yeej mloog tau kawg os ib tsoom me phooj ywg zoo. Es kuv hais rau nej, hnub no ces kuv qhia tsob me tshuaj nti qeej no thiab tsom tsob me tshuaj nti qeej los yog tsob me kab tsib twm no rau nej saib nawb. Nim no kuv hais rau nej, kuv txiv lawv ib txwm hu ua kab tsib twm no nyob rau peb lub teb chaws mas tseem loj dua no na. Es nyob rau puag tom tej hav zoov xwb es kuv txiv lawv mus raws twj kum ces hais tias twj kum no no, tsob no kawg nkaus es ntshe zoo tshuaj no ces nim no nyob rau peb lub teb chaws ces kuv txiv lawv txawm cog tsob no coj los ua tshuaj ces yog thaum twg tsis hais tus laus los tus hluas me nyuam yaus es yus muaj khaub thuas mob taub hau ces lawv yeej de tsob no, lawv yeej mus txiav tsob no li cov kuv tsom nej saib no ob peb yav coj los phua tsuag tsuag rau hauv ib tais dej rau yus haus ces lawv hais tias ua tshuaj kub cev thiab no. Ces thaum ntxim ces yus haus hnub puav yus kuj cia li zoo yus cia li sawv tau lawm. Ho peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no ces tos pom ces Hmoob twb muab tau los cog lawm ces kuv thiaj ho mus muab ntawm lawv coj los cog thiab. Ces yog li no peb coj tuaj siv rau lub teb chaws Amelikas no ces zoo peb tug mob li kuv hais nej ntawd na. Zoo tus mob thib ib ces yog tus mob lub qhov ncauj txhav es tias mob stroke es hais tsis tau lus lawm, es tus nplaig txhav txhav lawm. Ces cia li txiav kiag tus ntiv qeej tus kab tsib twm no coj los mus txog ntua ces cia li muab zaig tsuag tsuag cov kav no ntev li ib yag ib yag ib txheem tes rau nws zom tsuag tsuag nqos xwb ces noj ib ntus xwb ces ua cas lub qhov ncauj cia li rov qab hais tau lus lawm. Yog nej mus rau tom nais maum ces nais maum yeej tsis paub ua li cas na, lawv tsuas yog muab tshuaj tag zog rau nej noj xwb na. Ho yog cov mob tes taw es cia li txhav tes txhav taw, es tej leeg cia li tsis ua hauj lwm lawm, es tus neeg ntawd cia li mus tes taw txhav txhav lawm los cia li muab tus tshuaj no coj los mus rau nws noj zom nqos es kom tau cov kuab tshuaj rau hauv plab es mus raws tej me leeg, ces nws tej me tes taw cia li rov qab tsis txhav tuaj lawm. Ib tsoom me phooj ywg, ho yog hais tias lub plawv ho tsis muaj zog no los cia li de cov me nplooj mos mos no coj mus txhoov tsuag tsuag es coj mus xyaw ib lub plawv npua li kuv ua rau nej saib ntawd, coj mus ntsaws kiag rau lub plawv npua ces cia li muab cub kiag rau noj ob peb zaug los zoo nkaus li lub plawv cia li muaj zog tuaj lawm thiab. Es kuv hais rau nej, nej saib zoo zoo na, daim nplooj ces yeej muaj ntsis zoo li lub plawv thiab na. Es kuv hais rau nej, yam twg yog peb hais tias zoo ces yeej yuav tsum zoo xwb ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej na, peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces twb tsis hais leej twg os, nim no hais tsis pub lub ntuj hnov, yeej tsis xav kom muaj mob li na ib tsoom me phooj ywg. Es peb ho yuav los saib tej tshuaj no thiab es coj mus kho rau peb lub me cev ntaj ntsug es nim no coj mus tiv thaiv tej me kab mob nyob rau hauv yus lub cev es yus lub qhov muag twb tsis pom na. Es nim no tej me tshuaj no thiaj li mus pab yus tej me roj me ntshav, es mus ua tub rog nrog yus tej me roj ntsha, nrog mob sib tua, es yus thiaj yuav yeej mob na ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias nej noj tau li kuv hais ntawd ces tus tshuaj no nej txawm noj tau ib plab los yuav tsis txhaum na. Es yog li no leej twg nquag ces muaj hniav ces cia li txiav kiag nim no tus me tshuaj no es cia li coj mus zom li ib txheem tes ib txheem tes ntawd, rau thaum yus tsis tau mob los kuj yeej haj yam zoo na ib tsoom me phooj ywg na. Es kuv hais rau nej, nim no peb ua neej nyob ces kuv hais rau nej hais tias peb txhua leej txhia tus yeej tsis xav kom peb muaj mob rau peb lub me cev ntaj ntsug es xav kom peb nyob dhia rhwb rhees xwb es peb thiaj tsis muaj kev nyuaj siab os ib tsoom me phooj ywg. Kuv hais rau nej, peb ua neej nyob ces yog peb tsis saib tej no, peb tsis xyuas tej no ces thaum peb muaj mob lawm rau yus tus kheej los yog rau yus tej me phooj ywg, rau yus tej niam tej txiv, tej me nim no kwv tij ces thaum no yus mam mus nug rau ub rau no hais tias nej puas paub tshuaj, tus ub tus no puas paub tshuaj no ces luag tus siab zoo ces luag kuj qhia thiab luag kuj hais tias paub li ub li no, tus siab tsis zoo ces luag yuav yuav nyiaj ntau ntau ces nim no luag twb tsis kam qhia peb rau qhov zoo thiab os ib tsoom me phooj ywg zoo. Es kuv hais rau nej, es hnub no ces kuv coj nej los kawm nim no tus ntiv qeej tus kab tsib twm no li no na. Es kuv hais rau nej ib tsoom me phooj ywg, tej niag tshuaj no ces nej yeej cog cog muaj lawm. Nim no kuv tsom rau nej saib ces tej zaum nej yuav hais tias ua cas yuav tsom tus niag tshuaj no es nej twb paub lawm. Tab sis nej paub lawm los haj yam zoo, tej zaum ntshe nej ho paub kho nej ib yam mob es kuv ho paub kho kuv ib yam mob. Es yog li no nej paub li kuv qhia nej no lawm los haj yam zoo thiab nawb ib tsoom me phooj ywg. Kuv hais rau nej, peb teb chaws Amelikas no ces nyob rau sab qab teb no ces huab cua zoo ib yam li peb lub teb chaws Nplog teb chaws Thaib ces peb thiaj cog tau tshuaj. Tej me nroj ntsuab no ntuj tshiab tawm ntuj tsaug na, lub teb chaws Amelikas no dav dav kawg nkaus. Yog nyob rau sab qaum teb es dhau plaws lub me lav peb nyob no los yog lub xeev peb nyob no lawm ces nim no los los snow na, es sab qaum teb cov Hmoob lam nyob coob coob los lawv cog cov tshuaj no yeej cog nyuaj kawg nkaus. Lawv cog rau tej me tais xwb es tshuaj nyuam qhuav fuam xwb ces twb rov qab no twb los snow lawm. Ces lawv yeej cog cov tshuaj no nyuaj kawg nkaus, lawv yeej siv cov tshuaj no ntshaw plias thiab xwb na, cov siv tshuaj ntsuab na. Ces yog li no cov nyob sab qaum teb ces lawv yeej kom peb xa sab qab teb no mus ntau xwb. Es kuv cov me phooj ywg nyob sab qaum teb ces tsis hais poj niam txiv neej lawv yeej kom kuv xa sab qab teb no mus ntau rau lawv xwb. Es cia li ua tshuaj ntsuab tshuaj nyoos li no xa mus xwb es lawv xav xav cog los nim no lawv cog ces tshuaj nyuam qhuav pib huam xwb ces twb rov qab los snow ti lub caij ntuj no ces tej me tshuaj twb rov qab tuag tag. Es yog li no lawv yeej cog tsis tshua tau na sab qaum teb na. Es kuv hais rau nej ib tsoom me phooj ywg, kuv hais rau nej, tsis hais poj niam los txiv neej, yog nej ho tau pom kuv tso rau saum huab cua lawm no ces nim no nej paub tus tshuaj no kho mob li cas los thaum no nej ho paub kho lwm yam mob thiab no los nej ho muab hais tso rau saum huab cua no es kom kuv ho tau paub hais tias zoo tsawg yam thiab no na. Rau qhov ua li kuv hais ntawd os, hais tag los hais thiab. Nim no tej niag tshuaj no ces yeej zoo ntau ntau yam mob los yus tsis paub, es koj paub kho koj ib yam es kuv paub kho kuv ib yam, ces peb ho muab sib qhia rau saum no, es koj kawm li nim no kuv paub es kuv ho kawm li koj paub es peb nyob thoob plaws lub ntiaj teb es peb thiaj li sib pab tau nawb ib tsoom me phooj ywg. Zaum no lub me ntiaj teb no vam vam meej lawm os ib tsoom me phooj ywg. Es nim no lub ntiaj teb no vam vam meej lawm, ib leeg txawm nyob ib sab ntuj los peb yeej muaj kev sib qhia tau, peb yeej muaj txoj me kev sib pab tau na ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej, es yog li no hnub no ces kuv tsuas los qhia nej li no rau tsob me kab tsib twm los yog rau tsob me ntiv qeej no xwb na ib tsoom me phooj ywg. Es kuv hais rau nej li no, es yog li no thaum nej tau hnov thiab tau pom no lawm ces yog nej xav hu kuv ces nim no nej xav ntsib kuv ces kuv tus xov tooj, tus area code ces yog 608 385 4256. Hais dua ib zaug ntxiv, kuv tus xov tooj, tus area code yog 608 385 4256. Es yog li no ib tsoom me phooj ywg, kuv los ntsib nej li no xwb nawb, es peb mam ho sib ntsib dua tsob tshuaj tshiab nawb. Es yog thaum nej tau hnov tau pom no lawm ces thov kom sawv daws los nyob hauv ntuj lub qab plab no es sawv daws siv tej tshuaj no los kom tej tshuaj no mus ua kuab ua tshuaj rau sawv daws es kom sawv daws los nyob nqaij toog txhav hlau nqaij zeb txhav tsua es kom peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ntev ntev es kom peb tsis txhob laus, peb rov qab hluas hluas es lub me ntiaj teb no tshiab tshiab es peb tseem xav xav nyob hauv lub ntiaj teb no nawb ib tsoom me phooj ywg. Es kuv los ntsib nej li no xwb es kuv yog Liaj Dawb Kab Nqos Vias xeem Xyooj nawb. Es kuv npaiv npais nej es peb mam ho sib ntsib dua tsob me tshuaj tshiab os ib tsoom me phooj ywg.